beri salam dong. Abang romannya galak banget bang. Saya baru sampai bang nih nganterin Bang Diki dari Batu Sari. Bang, mohon maaf bang kalau kedatangannya Bang Diki sama orang tua sama rombongannya kagak ngenakin di hati saudara-saudari cangkingnya ababe semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah tuh baru tandanya orang Islam bang. Bang. Bang Diki masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh Bang Diki, kalau pengen dapetin Neng Manda ada syaratnya Bang Diki. Terusin nih. Bang, kalau kan kalau emang begitu buangnya, udah pasti. Bang, ayo. Pelan-pelan, jangan berpelet ya. Yan. Apa? Bukannya begitu Yan. Apaan? Gua datang kemarian. Terus? Belum tidur pisan. Kopi belum kena, sarapan belum kena. Lalu ngomong sama bapak aja. Mulut gua belibet jadinya. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tuh ngedures airnya. Artinya? Kalau emang lu pengen begitu maunya dapat sebutin, apa syaratnya? Anak kodok di atas batu, biangin nelor tanggal 1. Bang Diki mau dipungut mantu mesti bongkar bukunya. Waduh, Bang Diki kudu bongkar palang pintu katanya. Bang, anak monyet nyaring kutu jadi. Bener ya lu. Sakit. Lo pantun-pantun nunjuk monyetnya jangan ke gua. Gua mau pantun ya, belum rapi. Pantun-pantun nunjuk monyetnya jangan ke gua. Anak monyet nyaring kutu. Artinya? Biangnya nongkrong di atas bangku. Nah, gitu. Jangan katanya cuma bongkar palang pintu, mesin giling Bang Diki kecek jadi tahu. Ayo. Hebat juga Bang Diki. Hebat Bang Diki, tenang aja. Oh jadi begitu bang? Iya bang, kalau kata Bang Diki bang, ibarat baju udah kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Artinya? Biar kata Bang Diki mati bekalang tanah, apa kagak nanti jadi bakal mundur. Pikir lo. Galak juga lo. Galak. Bang, udah luping dari Tangerang ke Tipin Mate cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang ngadepin jago sini dulu satu persatu. Waduh, mau kecemong main empang kan cepat jangan abang matiin. Terus? Ngomong emang gampang, cepet abang buktiin. Kasih tahu. Kasih tahu bang. Lo kan cingepo Amanda. Kasih tahu bang. Kok gua sih? Kuncinya nggak boleh lah. Kodok udah datang kemari dari pagi lu ngapain? Ayo mana buktiin? Izin Bapak Haji. Bang, beli paku ke CWE pulangnya mampir ke pasar Semanan. Belum ngaku yang namanya anak Betawi ini sedikit gue tunjukin permainan. Coba gue pengen tahu. Gas, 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 gas. Jangan banyak-banyak, banyak dikit bayarannya sama. Udah. Banyak. Cuma segitu doang. Capek duluan gua. Cuma lompat-lompatan doang. Lah, coba lu bisa kagak? Waduh, lu buset lu nggak tahu dia. Apaan? Sayur kelor enak dimakan. Cakep. Apalagi tambah ikan pedak. Terus. Peler kagak mempan kecuali kalau digoda janda. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu sekalian gamparin lu, Bor. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, sayang patah-patahin. Hebat juga lu. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa Coba kalahin. lu lihat. Oh, coba lu lihat jawara Bang Diki ini. Musik. Yang bener. Tadi Bang Diki enak banget loh. Soalnya masa gue kata besok main monyet. Ganti lagunya. Apaan? Nissa Sabyan. Yang kayak gimana? Cukup. Lah, segitu doang. Kalau banyak nonton YouTube ya. Apaan? Bentar. Promosi. Halo. Gimana jagoannya, Bang? Gua, tenang. Ya, elah. Gua yang ngalang-ngalangin Bang Diki masuk. Minggir dah. Kagak ada nanti juga minggir orang gua dibayar. Nanti ini hari kita mau ngapain lagi nih? Pantun jadi berkelahi jadi gua mah. Lantas, terusin. Lah bang, rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam lagi. Mendingan Bang Diki lo bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin sama banci. Lantan lenong di sawangan lobang lindung biar saya yang pancingin. Artinya? Lu kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lobang hidung lu gua kencingin. Buset galak juga lo. Bang, golok gua golok tajam emang biasa sering gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam, pulang-pulang bini lo jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Saya lagi. Bini lo jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Bini gua empok lu. Gila. Parah, Pak. Jangan bawa keluarga, PA. Lu lah bawa keluarga. Lu pulang bini lu jadi janda lu. Nah. Lu sama abang ipar ngalah. Ponakan lu buat beli main-mainan. Digajer. Ayo. Lah ayo. Tar bunyi petong bawa pelor dong. Nah, lu kalah pantunnya. Gila rekian gua lu. Yang bocapan aja. Itu dari mana? Apaan? Dari mana nih? Ya, itu jauh. Dari mana? Dari sono. Dari sana. Alhamdulillah kan? Alhamdulillah. Syukurilah. Iya. Kalau ada lagi? Tambahin lah. Tambahin lagi lah. Ya, lumayan buat di filter sebungkus. Waduh. Eh, Apa? Par bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Artinya? Jauh gua tembak, dekat gua potong. Ini hari bangke lu geletak. Noh, biar rombongannya Bang Diki yang pada gotong. Buset galak juga. Oh, galak. Emang lu mau adek lu jadi mayat? Bang, terakhir kali juragan gue bilang, Bang, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem, mendingan kita jalin tali saudara. Lah, elah. Gua lagi patung ada bahaya gua kali. Belum apa? Mana lagi ya? Ayo, Bu, duit masak gua berapa? Layu. Ayo, Bu. Awas nih. Wes, Wes, awas. Wes, wes, wes. Itu doang, Bang. Jadi Pergi lo. Mau pengen ocein. Mau tangan gua tangkap. Itu waktu gua kawin. Waktu gua kawin polo, kita iPhone lo. Enak banget lo. Arang lo kena batunya lo. Bulan kemarin, Bang, gua kawin, minta iPhone. Lu jangan ngomong. Suwe lu. Ayo. Wes. PPSU tangannya keras juga ya. Banyak nyapu, Yan. Ajuan lo. Ayo. Lah, parah nih, Bapak. Ajuan sini. Ayo. Wes. Ayo. Kan duit gua jatuh. Ada ambil dulu kan. Ya, bacok dah, Bang. Mari kita aja bacok dah. Ajuan. Lu kenapa ngabur mulu sama gue? Balonnya, Bang. Nah, kenapa? Gua mundur lo bang. Kalau mau main naon, Min, lu kalau main udah. Bukan apa-apa. Apa? Gue takut gak dibayar. Sama bapak, waduh, nggak pakai tangan. Tiga kelilipan gua. Bang Diki mana kalau kemarin kenapa? Bang, Wah, ngolokin cetekin, Bang. Mana? Bang banget. Goloknya. Ini baru golok. Gagangnya bawa gagangnya. Sundul lah, sundul. Wes. Woi, Rata-rata pengen gue potong. Panas. Buruan dah. Gila. Mana jago-jagonya lagi? Masih ada ya, Bang. Abang apa yang tadi, Bang? Oh, Bang jagonya. Abang kalau ini lumayan. Abang kalau nyari jago, Bang, ayo mundur. Oh gitu. Tapi kalau abang nyari yang ganteng, ayo maju, Bang. Buset yang begini ganteng. Dari mana ganteng lu? Bang, lu dengerin nih, Bang, ya. Iya. Apaan sih? Apaan dengerin apaan? Pengantin dari kecil gua rawatin. Kenapa? Pengantin dari kecil rawatin kenapa? Dari kecil gua rawatin, lu pengen rebut, enak aja lu, Bang. Gua emang abang siapanya? Orang tahu sini siapa yang gak kenal gua, Bang. Siapa lu? Siapa? Bang kenal Bang. Bang Mampang di Palu. Oh begitu. Jangan lupa beli gue. Bang, bilangin juragan lu, nggak gampang dapetin mantan gue, Bang. Tahu. Mantannya. Mantan lu dari mana? Mantan malu kok udah, cuy. Ogah. Di sini gongo, di sini gongo hitam, jangan abang matiin. Abang begitu? Jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Oh, gitu, Bang. Bang kayak tong-tong kayak ini. Tiga pasang lagi. Iya. Yuk tonton rame-rame ini dulu, jago ben jago. Ajan bang macet. Cek, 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 cek. Wow. Cek, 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 cek. Aduh. Waduh. Waduh diambil. Waduh diambil. Ini jawara memang. Hei, cek, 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 cek. Wah. Lu berantem kayak kucing kawin. Nyangkut, jago bener lu. Aku lukur. Wah, iya. Dari gimana Dari tadi? mana? Dari mana? Tangan lagi pegang kaki. Nggak boleh begitu. Enggak, cek. Bang, kalau main malam itu, Nabuknya pelan-pelan aja. Oh, buset. Emang tadi kayak gimana? Bokongan. Oh, jangan kayak gini. Sama aja. Gua dapat gocap muka gua biru nih. Bye. Bye. Wah. Bang Diki, Udah gua cantik gua. Jalan siapa sih? Kan ada matahari, terus terang aja udah kagak mampu benerin. Abangnya lawan sendiri. Buset bang lu demi aja. Ada kak lu pantun. Masuk pantun. Iya. Yes. Wah, itu golek keluar. Itu tembolok tali panjangan ikan bawal di pasar Kuitang. Itu golok daripada buat pajangan mendingin bang, lu jual buat bayar utang. Oh, gitu bang. Bang golok gua namain Matroji. Oh gitu. Malam Jumat gua mau ngasih. Di mana-mana banyak yang nguci bang, kali bacok dia. Siapa? Biji lu. Hei! Yes! Hei! Banyak bacot doang. Bangun. Bangun lu. Bang, bukan di bang, kaki gua dicek bang. Oh iya. Gitu doang lu bang. Bacot gede. Bagaimana bang? Rasa-rasanya jagoan abang udah pada rubuh semua nih. Apa bang Diki sama orang udah boleh masuk? Masuk-masuk aja lo. Tadi Bapak Amanda bisik-bisik ke saya bang, nyelawat pakai baju hitam kalau pulangnya mampir ke Pondok Ranji. Gua kagak pengen ngeliat tuh Bang Diki cuma bisa berantem, gue pengen denger dia bisa ngaji. Bisa kagak? Aduh, abang tenang aja bang. Yang namanya orang Batu Sari bang, yang namanya soal dunia sama akhiratnya bang, jangan ditanya. Apalagi soal ngaji. Asal abang tahu nih Bang Diki seminggu dalam masjid. Oh, ada ngaji? Kagak di ojek merbot. Ya ngaji lah bang. Bang paling enak kue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya, Bang? Jangan coba, jangan. Biasaan lu, suwe. Capek ya ngos-ngosan apa gue? Jangan kete cuma sike ngaji semalaman suntuk bakal Bang Diki jawabannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأهلاك بما تدق عن كتابته بطن الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من مكارم الأهلك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورفقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا والنبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bang, bagaimana bang soal dunia udah dibuktiin, soal akhirat apa lagi bang? Apa bang Diki udah boleh masuk bang? Bang cukup dah bang, cukup bang. Bapak gue juga udah kepanasan bang. Saya cuma bisa bilang bang, Bangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong petikin bang. Bangga bukan sembarang bangga bang, pengantin yang kayak Bang Diki bang yang diarep-arepin bang. Alhamdulillah bang, bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar kagak digode sama buaya darat. Sebelumnya saya ucapin bang, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya marhaban ya nurul aini ya Jalan dia. Ya. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.